Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иахьа 23 шықәса ҵит Гагра ахы ақәиҭтәразы Аԥсны арбџьармчқәа жәлар мҩаԥыргеижьҭеи. Ареспубликаҿы иаразы астратегиатә план апроект иалацәажәеит иахьа Гәдоуҭа араион аҟны. Уи далахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада. Аԥсуаа рҭоурыхи рмилаҭтә культуреи атәы еиҭазҳәо хәышәҟәык рӡыргара мҩаԥысит иахьа арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакаҿы. Иҵит 23 шықәса Гагра ахы ақәиҭтәразы Аԥсны арбџьармчқәа ажәылара мҩаԥыргеижьҭеи. Ари аоперациа аҵак ҷыда аман, уи қәҿиарала еиҿкааз раԥхьатәи жәыларан. Уи иабзоураны Гагра араион ахы иақәиҭтәын октиабр 6 рзы. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа иахаргылан аԥсуа бираҟ. Еибашьуаз аԥсуаа рзы аԥсҭазаареи амҩани иҟалеит Гагра ахықәиҭтәра. Иахьатәи амш азы 23 шықәса раԥхьа ҳаруаа имҩаԥыргаз ажәылара мышқәак рышьҭахь ихыркәшахеит. Ҳаибашьцәа наӡеит мраҭашәаратәи аиҳәаа аҟынӡа. Уи иахашәыршәырит аԥсуа бираҟ. Ажәылара қәҿиарала ишымҩаԥгазгьы уи иацын аԥсҭбарақәа. Раԥхьатәи амш азы иҭахаз рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Аԥсуа телехәаԥшра аоператор Анзор Кәарҷелиа. Иара дахьҭахаз аҭыԥ азааигәара, ареабилитациатә центр ашҭаҿы игылоу ибаҟа ашҟа есышықәса инеиуеит иҩызцәа, иҭынхацәа. Усҟан 23 шықәса раԥхьа ателехәаԥшра аҭыхратә гәыԥ далан ажурналист Лала Сақаниа. Ус рҳәалоит, аамҭагьы цацыԥхьаӡа ахәрақәа ӷьоит ҳәа. Аха аԥсҭазаараҟны ус иҟамзар ҟалап, аиҳараӡак абар уажәшьҭа 23 шықәса ҵит, Гагра агара ахақәиҭтәразы ҳәа Анзор Кәарҷелиа ихы ақәиҵеижьҭеи. 23 шықәса рыҩныҵаҟала ахәрақәа ӷьар ҟалон, аха ус иҟаӡам. Иаҳагьы агәалашәара иаҳагьы ҿыцуп, иаҳагьы даҽакалагьы иҟоуп. Усҟан ҳара ҳаҷкәынцәан, иаҳзеилымкаақәозгьы рацәан, аха аамҭа цацыԥхьаӡа ари аидара иаҳагьы иӷәӷәахоит. Анзор еиԥш иҟаз аԥсуара зхы инаркны зшьапаҟынӡа аԥсуара бзианы издыруаз, иахьа ҳара ҳаԥсҭазаараҟны иазхаӡом, ҳаԥсны аргылараҟынгьы иазхаӡом. Анзор дҭахеижьҭеи есышықәса абрахь даауеит иара иаб, иахьа 90 шықәса ирҭагылоу Милтон Кәарҷелиа. 23 шықәса ҵуеит Гагра ахы иақәиҭиртәижьҭеи. Иахьа ахы исақәиҭуашәа инагӡаӡаны убас инхо Анцәа иҟаиҵааит. Аԥсуаа рыцхәы мыӡааит. Аиааира ду иргаз хы инақәшәан Анцәа иҟаиҵааит. Аҷкәынцәа аус иҟарҵаз ԥхасҭашәҭуеит ҳәа сгәы иаанагом. Иахьцалак ыҟами, еиҿкааны ибзианы иҟашәҵоит, са саашәыкәыхшоуп, шәгәырӷьаҵәа Анцәа шәҟаиҵааит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспублика аҿиаразы астратегиатә план апроект иалацәажәеит Гәдоуҭа араион аҟны. Ари апрограмма аус адырулоит аҳәынҭқарра ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аусзуҩцәеи аҵарауааи. Алацәажәара далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҳәынҭқарра астратегиатә ҿиара 2025 шықәсанӡатәи апрограмма иаҵанакуеит аусхкқәа зегьы. Иара шамахамзар, ақалақьқәеи араионқәеи рҟны аӡыргара мҩаԥысхьеит. Урҭ раан аҭыԥантәи амчрақәа ихадоуп ҳәа ирыԥхьаӡо аԥсахрақәа аларгалон. Олег Домениа, атәыла ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы иҳәеит, Гәдоуҭа араион ахь ишааз апрограмма азы ргәаанагара еилыркаарц. Иахьа Гәдоуҭа араион иамоу алшарақәа, иамоу ауадаҩрақәа, аԥхасҭа иннажьыз аибашьра, аибашьра аамышьҭахьтәигьы аблокада аԥхасҭақәа иннажьыз, убырҭқәа зегьы аарԥшны, агеин абас еиԥш адокумент шьақәҳаргылартә ҳҳәартә еиԥш абас еиԥш ҳааины ҳаҟоуп. Апрограмма аус адызулоз егьырҭ аҵарауаа рықәгыларақәа рыҟны ирҳәеит, хәҭа-хәҭала ақыҭанхамҩа, ааглыхра, атуризм уҳәа рыҿиара ҳаԥхьаҟа ишахәаԥшуа. Иазгәарҭеит иахьа уажәраанӡагьы 53% инареиҳаны ахашәала аазышьҭуа ааглыхра ашәшьыраҿы ишыҟоу, уи ацәыргара аекономика аизҳараҿы акыр ицхыраагӡахоит. Аилацәажәараҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иазгәеиҭеит акыр шаҵанакуа ас еиԥш иҟоу апрограмма аус адуланы адкылара. Иҳәеит уажәы апрограмма апроект азы агәаанагарақәа зегьы анеилыркаалак анаҩс, атәыла анапхгареи аекономистцәеи афинансистцәеи аҵарауааи иалархәны уи алацәажәаразы аизара ду шымҩаԥгахо. Иахьа иумбар залшаӡом, мызқәак рышьҭахь еиқәдыршәаз абарҭ ақьаадқәа ауаа ақыҭақәа рҟны ианеины, администрациа аиҳабацәа ирацәажәаны еизыргаз аматериал ушьҭа иубартә иҟоуп ишдокументу. Ҳаԥхьаҟа абыржәы даҽа ԥыҭрак ашьҭахь абарҭ араионқәа зегьы рҿы иахәҭаны ирыԥхьаӡо аматериалқәа еизганы ианалгалак ашьҭахь, Аԥсны ҳарҭ ҳаҩныҵҟа афорум ҳасабла еиқәыршәаны, нхыҵ наҟ даҽа ҳәынҭқаррақәа рҟынтәигьы асасцәа, аекономика ибзианы издыруа, афинанстә ҭагылазаашьа уаҩҵас иалацәажәартә еиԥш иҟоу, абарҭ зегьы еизганы афорум имҩаԥаҳгарц ҳҭахуп. Атәыла астратегиатә ҿиара аплан азы Гәдоуҭа араион аҟны ргәаанагарақәа еизыргароуп мчыбжьык 10 мш инарылагӡаны. Аизараҿы убасгьы ишьҭыхын Гәдоуҭатәи ахәыҷбаҳчақәа ахархәара рыҭареи, Сергеи Дбар ихьӡ зху амузеи ахыбра аҟаҵареи егьырҭ азҵаарақәеи. Атәыла ахада иҳәеит, иаарласны ахәыҷбаҳчақәа ирыгу ҟаҵаны аусура ишаладырго. Зыргылара иаҿу Сергеи Дбар ихьӡ зху амузеи ахыбраҿы аекспонатқәа зынӡа ибжьымсырц азы раԥхьа уадак-ҩ-уадак рышьақәыргыларазы аҳәынҭқарра алшара шаԥшаауа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дызлахәны Гәдоуҭа араион аҿы имҩаԥгаз аилацәажәара аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит уаха апрограмма «Амшеикәшара» иацу аҟны. Абаҳчааӡаҩцәа ирызшәоуп рааԥсара ахәҭак. Аҳәынҭқарразы уи иартәеит 20 миллион мааҭ. Абри азы Аԥсны апрессахьадырра ҟазҵаз ақыҭанхамҩа аминистр Ҭемыр Ешба иазгәеиҭеит уаанӡа абаҳчааӡаҩцәа ииунь мзазы ишырзыршәахьаз ауал ахәҭак. Абаҳчааӡаҩцәа рҿаԥхьа аҳәынҭқарра иақәу ауал 74 миллион мааҭ ыҟоуп. Убри аҿынтә ишәоуп 40 миллион мааҭ. Иаанхаз ауал абаҳчааӡаҩцәа ирызшәахоит иааиуа ашықәсаз. Уажәтәи аетап азы ҳара ҳзы зегь реиҳа ихадоу абаҳчақәа реиқәырхара ауп. Убри аҟнытә ақьыра ахшәаара макьана ҳалацәажәаӡом. Абаҳчақәа еинҭәылан аарыхра аарышьҭуа иалагаанӡа ахәаԥса ахшәаара азҵаара ашьҭыхра иашам ҳәа азгәеиҭеит ақыҭанхамҩа аминистр. Аԥыза-министр Артур Амқәаб зхадараҿы дыҟоу аделегациа алахәуп Жәларбжьаратәи аинвестициатә форум Шәача 2015. Убри инамадан, аԥыза-министр дызлахәхараны иҟаз адырраҭара аминистр иахь азҵаара ахыгахоит аҩашахь. Жәларбжьаратәи аинвестициатә форум Шәача 2015 иалнаршоит абизнесуааи амчрақәеи иконструктивтәу аиҿцәажәара рзаԥҵара. Урыстәылатәи аиҳабыра ааигәа ргәы иҭам атәанчарахьы ацаразы иарбоу ақәра аԥсахра. Абри азы аҳәамҭа ҟалҵеит Урыстәыла аиҳабыра ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Ольга Голодец. Уаанӡа абас еиԥш иҟоу аҳәамҭа ҟаиҵахьан аџьа-министр Максим Топилин. Уи иажәақәа ҽазнык ишьақәлырӷәӷәеит Ольга Голодец Шәача имҩаԥысуа аинвестициатә форум аҟны. Октиабр 1 азы Адлери Гагреи ирыбжьаз афымца дәыӷба аныҟәара иаҟәыҵит. Адәыӷба Аҟәа Москва акәзар, октиабр 3 нахыс есыҽны акәымкәа, мышкы бжьых мышкы иныҟәалоит. Аихамҩатә усбарҭа анапхгара ражәақәа рыла, уи апассаџьырцәа рхыԥхьаӡара амаҷхара иахҟьеит. Аихамҩатә усбарҭа анапхгара ражәақәа рыла, адәыӷба есыҽны иныҟәалартә еиԥш апассаџьырцәа рацәаҩӡам. Аԥхын аамҭазы афымца дәыӷба Адлер — Гагра 1000-ҩык мышкы имҩаннагозҭгьы, уажәы ари ахыԥхьаӡара 300-ҩык иреиҵоуп. Ари адәыӷба аԥхынтәи 3 мза рыҩныҵҟа 81 000-ҩык апассаџьырцәа мҩаннагеит. Убри аан иазгәаҭатәуп ахара амҩа иану адәыӷба иҳаҩсыз 3 мза рыҩныҵҟа 181 000-ҩык ауаа шаанагаз. Аԥхынтәи аус зуаз апоездқәа урҭ аиқәшаҳаҭра, ишырҳәаз ала, нас асрок рыман дара абри сентиабр анҵәамҭаз аҟынӡа. Убри аҟынтә аԥхын аус руит, дара шьҭа иагьаангылт. Аԥыхьанӡа, значит, уажәы аӡынра урҭ апоездқәа аанкыланы иҟалоит. Убасгьы аелектропоезд. Нас аԥхын анааилакгьы убасҟаноуп еиҭах аиқәшаҳаҭра иҵегьы иаҳзыҟаҵар Урыстәылеи ҳареи, иҵегьы ибжьалоит, иҵегьы Аҟәанӡагьы иаауа иаҳзыҟаҵара ҳгәы иҭоуп ҳаԥыхьа. Аихамҩатә усбарҭа анапхгара ражәақәа рыла, дара ирылшо зегь ҟарҵоит адәыӷбақәеи аихамҩақәеи рҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Хықәкы хадас иҟоу акоуп, апассаџьырцәа рзы иахьынӡауала ашәарҭадара аԥҵара. Аихамҩа аусбарҭа аусзуҩцәа аӡын аамҭазы аԥхынтәи акурорттә сезон аҽазыҟаҵара иалагоит. Ҳа ҳзыҳәан зегь реиҳа ихадоу машәырда ауаҩы иаагароуп. Убри аганахьала аусқәа ҟаҳҵоит, убри аганахьала амҩа рыцқьароума, азкылԥшроума, азыҟаҵарақәа роума иаҭахқәоу ҳнапаҿы иҳалшо ҟаҳҵоит. Изысҳәаз еиԥш, ҳаԥыхьа Аҟәанӡа апоезд, електропоезд ааратәы аҟаҵара азыҳәа макьана аусқәа рацәаны ҳаԥхьа ишьҭоуп, афымца мҩагагақәа роума, абарҭ астолбқәа роума иԥсахтәқәоу аусутәқәа рацәаны иҳамоуп, убарҭ зегьы иҟаҵаны ҳзаԥылар, аԥхынӡа иҳазеиҿкаар, апассаџьырцәа машәырда, шьашәырда, Аҟәанӡа иаауа ицо, аскоростгьы бзианы иҟаларатәы убас иаҳгәы иҭоуп иаҳзыҟаҵоз. Аихамҩақәа русбарҭа аиҳабы Гәырам Гәбазиа иажәақәа рыла, аамҭала афымца адәыӷба аанкылареи адәыӷба Аҟәа-Москва мышкбжьах-мышкытәи аамҭа ахьаиагареи иахҟьеит апассаџьырцәа рмаҷра. Иазгәаҭатәуп арҭ адәыӷбақәа ҽааны ҩаԥхьа аныҟәара ишалаго. Уи анаҩсгьы Урыстәылеи Аԥсни реихамҩатә усбарҭақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәеи аицәажәарақәеи инарықәыршәаны иазгәаҭоуп арейс ҿыцқәа рыбжьаҵарагьы. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Ҭырқәтәылантәи аделегациа, ақалақь Бандырма ахада Дарсун Мырза зхадараҿы дыҟаз. Иара убас уи дымҩаԥыргон Ҭырқәтәыла аус зуа акультуратә центрқәа рхаҭарнакцәа, урҭ рхантәаҩы Џьенгиз Ажәба зхадараҿы дыҟаз. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала, Аԥсни Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуааи реимадара аус аҿы еилагала ду азы Дарсун Мырза ихҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз атәылауаҩ ҳәа ахьӡ. Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит аԥсуа жәлар ҷыдала ишазнеиуа аҳәаанырцә инхо рџьынџьуааи дареи реимадара иадҳәалоу азҵаатәқәа. Дарсун Мырза иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихырҵаз ахьӡ ҳарак азы, убри иаҷыданы идиныҳәалеит Аԥсны ахьыԥшымра амш. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахшара рацәа змоу аԥсуа ҭаацәарақәа рыцхырааразы апроект ҿыц аусура хацнаркит. Уи атәы инарҭбаан дазааҭгылоит Сырма Ашәԥҳа. Аԥсны Аиааира амш ныҳәа инақәыршәаны, Баслахә ақыҭа инхо аибашьра аветеран, фҩык ахшара раб Џьон Хиба иҭаацәа анхараҿы рхы иадырхәо абзазаратә мыругақәа Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны анапхгара ҳамҭас ирызнаргеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп афатә зҭарҵо архьшәашәага, амаҭ аӡәӡәага, аҵеџь аҟынтә аӡы злахаргало афымцатә мыруга, аӡы зҭарҭәо, иара убас ахәыҷқәа рзы ашкол маҭәақәа уҳәа ацхыраагӡатә маҭәахәқәа маҷымкәа. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахада Сонер Гогәуа излеиҳәаз ала, ахшара рацәа зааӡо аԥсуа ҭаацәарақәа ацхыраара адгылара рыҭара русура ахықәкы хадақәа ируакуп. Ҳазҿу зегьы-зегьы абарҭ ахәыҷқәа рзы анаҳәоуп, нас иаҳдыруеит, иахьа ақыҭаҿы анхара даара ицәгьахеит. Очамчыра араионгьы, Тҟәарчалгьы, нас ҭагылазаашьа соседскийгьы жәдыруеит. Ҳара Жәларбжьаратәи фонд ҳахьӡала убри азы апрограмма ҳамоуп, нас абри амза инаркны ҳалагеит аусура. Ахәыҷқәа ирацәаны измоу аԥсуа ҭаацәа адгылара, нас аҳамҭаҵас абас ҩны иаҭаху амаҭәақәа иааганы ираҳҭаны, нас ацхыраара хәыҷы ираҳҭарц ҳалагеит аусура. Избанзар, абарҭ аԥсуа хәыҷқәа роуп, шәа шәхәыҷқәа роуп аԥхьаӡа, аха насгьы аԥсуа жәлар ҳахәыҷқәа рами, абарҭ мышкызны шәара шәзыангьы, аԥсуа жәлар рзыангьы ишыбзиоу, шәара ишышәҭаху еиԥш зегьы убас ҟаларатәы Анцәа инаҭ, шәеинатәаны есқьынагьы абзиа шәақәшәаӡааит. Ҳаргьы иҳалшо хәыҷыла абас ҳаицхырааны акыр иаҳзацәазар, усҟаноуп аибашьраан ишаҳҵаз еиԥш иаҳа агьамала зегьы ишаҟало. Убри аҟынтәи иахьа саргьы иҭабуп шәа шәасҳәоит, абри аԥсуа ҭаацәа иахьа шьаҟа ацәгьарагьы ыҟазаргьы, шәынханы, фҩык ахәыҷқәа шәыманы, абарҭ аԥсшәа аҷҷаҳәа зегьы ишырҳәо, убригьы ҳара ҳажәлар рзыангьы, ҳазыангьы даара акра иацанакуеит. Бзиа Анцәа шәзыҟаиҵааит, Анцәа шәҳагымхааит, шәгәырӷьааит, шәыччааит, агәыбзиа Анцәа шәзыҟаиҵааит. Иҭабуп дуӡӡан. Џьон Хиба 13 шықәса ракәын ихыҵуаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа данрывагылаз. Аибашьра анцоз аамҭазы ҳаӷацәа рыҩны рыблит. Иахьа иԥшәмаԥҳәыс Манана Ҵәырҵумиаԥҳаи иареи изларылшо ала анхара иаҿуп, ирызҳауеит рыхшара. Урҭ рахьтә зегь реиҳабу абыжьбатәи акласс аҿы дтәоуп, иреиҵбу мызқәак роуп ихыҵуа. Баслахә ақыҭа ахада Нугзар Шьынқәба Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахада Сонер Гогәуа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иҟаиҵо ацхырааразы. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, Анцәа шәиныҳәааит, аҷкәын бзиа дҳамоуп, хәыҷык нас, аусутә усхак иаам, аха игәы икаижьӡом, ахәыҷқәа иааӡоит, ан бзиа ахәыҷыҷақәа лааӡоит, зегьы еилаҳәоуп, афатә ыҟоуп, зегьы ыҟоуп, хәыҷык илзыцәгьоуп, аха шәымчала аԥхьаҟа ибзиахап ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа иаҳҭааз ами, асасцәа шәхаҵкы сцеит, идуӡӡан иҭабуп. Еиҳау насыԥс иҟоузеи нас аԥсуа иашҭа ахәыҷы рацәа рыччаԥшь анықәыҩуа? Сырма Ашәԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуаа рҭоурыхи рмилаҭтә культуреи атәы еиҭазҳәо хәышәҟәык рӡыргара мҩаԥысуан арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахыбраҿы. Дара зегьы Октай Чкотуа еиҭагамҭақәа роуп, аԥсшәаҟынтә аҭырқәшәахь, иара убас аҭырқәшәахьынтә аԥсшәахь иҭыжьу ашәҟәқәа ҩаԥхьа аҩтәылак рҿы инхо ҳтәылауаа еиднакылеит. Чақырџьалы Ефе аԥсуа Фуаҭ Сарыхьҭашьуеит уҳәа ҭырқә бызшәала уаанӡа иҭыҵхьаз аԥсуаа ирызку ашәҟәқәа аԥсышәала раԥхьаразы алшара ҟалеит. Амҳаџьыраа ртәы еиҭазҳәо ҩ-романки Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз ҳаџьынџьуа Беқьыр Ашәба игәалашәарақәеи еиҭаигеит Октай Чкатуа. Октай ари аус инапы алакуижьҭеи акрааҵуеит, аҭырқәшәаҟынтә аԥсшәахь адагьы еиҭаигоит аԥсшәахьынтә аҭырқәшәахьгьы. Ус иҭысхит Мушьни Лашәриа ироман «Ахьтәылауацәа», Миха Лакрба иновеллақәа еидызкыло ашәҟәы «Аламыс» уҳәа егьырҭгьы. Иааидкылан 15 инарзынаԥшуа ашәҟәы аԥхьаҩцәа ирыдигалахьеит. Сара схы иҭасҳәоит, аԥсуара иатәу, аԥсуара атәы зҳәо, аԥсуа ҭоурых, аԥсуа культура иадҳәалоу зегьы иаразнак агәыблыра соуеит, иаразнак ахала ахы аиҭанаго иалагоит. Са сакәымкәа, иара ахала ахы, иаҳҳәап, «Ахьтәы уасцәа» иара ахала ицеит. Уажәы аҵыхәтәантәи Рушьбеи Смыр ипоема «Семра», «Сымра» шәҳәоит шәара. Убри аоперациахь данцоз ари еиҭаугароуп иҳәан, сара анцәа шәышықәса днаишьҭааит, аха сшәеит акы ихьыр ҳәа сшәон, абри уасиаҭ ицыԥхьаӡан, иаразнак еиҭазгеит. Октай Чкатуа аиҭагара далагеит Аԥсныҟа анхара данааи инаркны. Иара ҭырџьманра рзиуан Ҭырқәтәылантәи иаауаз еиуеиԥшым аделегациақәа. Октай дыхәмаршақәа иҳәоит, шьҭа иаҭахымзаргьы, иаасаҳауа зегьы аиҭагара салагоит ҳәа. Раԥхьа санаазгьы гәыԥҩык срыцымзи ауниверситет санҭаз, есымша аиҭага сықәшәон. Еиҳарак аԥсшәа рыздырӡомызт, сара издыруаз ахәыҷала, абыржәгьы цқьа исыздырӡом, аха ахәыҷала аиҭагара сықәшәон. Нас арантәи аделегациақәа Ҭырқәтәыла ианцоз, аибашьра анцозгьы, иаҳҳәап, ажурналистцәа аауан, ицон, убарҭ ҳахьрыцыз ҳааҟәымҵӡакәа еиҭаҳгон, еиҭаҳгон, еиҭаҳгон. Убри ушьҭа нас ԥыҭк ианца аамышьҭахь, чымазарас исылалазар акәхап, саҭамыз, аӡә данцәажәо, ма акы ансаҳауа, абри иара ахала еиҭанаго иалагеит. Ашәҟәыҩҩы Ҳаири Қәҭарба иазгәеиҭеит Октай аиҭагара шиқәманшәало, ашәҟәы даҽа бызшәак ала еицәажәартә еиԥш аҟаҵара даара имариоу усым, азгәеиҭоит иара. Октай аҭырқәшәахь иеиҭеигаз ишәҟәқәа зегь рыҟны ижәдырыр сҭахуп, аԥсшәа агьама-гьамоуп, иӷәӷәаӡаны. Октай данхәыцуа, ҭырқәшәалагьы ԥсышәалагьы еилаҵаны дахьхәыцуаз, уи Октай иеиҭеигаз ашәҟәқәа ҭырқәшәоуп, аха ганкахьалагьы ҭырқәшәаӡам. Аҭырқәшәа анаԥхьогьы убри гәарҭоит. Абри ҭырқәшәоуп, аха даҽакала иҩуп, даҽа гьамак амоуп рҳәоит. Уи агьамагьы цәгьаӡам, ҳа ҳганахьалагьы иаԥхьо аҭырқәцәа зегьы. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба аиҭагаҩ иҭабуп ҳәа иаиҳәеит аԥсуаа рмилаҭтә культуреи рҭоурыхи рӡыргараҿы илагалазы. Ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа русумҭақәа адунеи ираҳароуп, ирбароуп. Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра рацәоуп. Уа аԥсуаа мацара иаԥхьаӡом. Амилаҭқәа инхо аҭырқәцәагьы иаԥхьоит, ҳәарада. 75 миллион иҟоу амилаҭ аҿы аԥсуа шәҟәыҩҩцәа русумҭақәа ахьнеиуа, уи даара ҵак дуӡӡа амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа аиҳабы Мушьни Лашәриа иазгәеиҭеит арҭ ашәҟәқәа рҭыҵра Ҭырқәтәылеи Аԥсни рыбжьара алитературатә еимадара аганахьала ари раԥхьатәи ашьаҿақәа шракәу. Аԥсуааи аҭырқәцәеи ҳаизыҟазаашьа, ҳаиҿцаара, егьи ҳаимадарақәа наҟ шәышықәсала инаскьоит, аха алитература аганахьала, аҩыра аганахьала иҟаҳҵо наҟ-ааҟтәи аиҭагарақәа, наҟ-ааҟтәи аимадарақәа, ари уҳәар ауеит раԥхьатәи шьаҿоуп ҳәа. Еиҭагоу аҩымҭақәа зегьы рҭыжьраҿы ацхыраара ду ҟаиҵеит Болгариа иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Омар Марчан. Иазгәаҭатәуп ашәҟәқәа хәыда-ԥсада аԥхьаҩцәа ишрырҭо. Иҟоуп урҭ ргәаҳәарала ҩынтәгьы иҭыжьу. Уи аурысшәахьынтә аҭырқәшәахь еиҭагоу Адили Абасоглы лышәҟәы «Нимагуз Абыц» ауп. Октай Чкатуа илиршахьоу аҟны аанкылара игәы иҭам. Иҟоуп ашәҟәқәа зеиҭагара даҿу, урҭ аамҭа рацәа рҭахуп, макьана иаартны рыӡбахә аҳәара дахыццакуам аиҭагаҩ. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Пицунда иаатит абокс азы СССР аспорт азҟаза Леон иорден занашьоу Гьаргь Блаб игәаларшәара иазку атурнир. Иазгәаҭатәуп Гьаргь Блаба Аџьынџьтәылатә еибашьраан Пицунда арота акомандаҟаҵаҩыс дшыҟаз, дышҭахазгьы 23 шықәса раԥхьа октиабр 2 аҽны. Сынтәа атурнир 21-тәи мҩаԥысуеит, рыхгьы аладырхәуеит 300-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Урыстәыла арегионқәа рахьтә иааз реиԥш Ермантәылантәи абоксиорцәагьы. Атурнир аартраан уи иалахәыз ирыдныҳәалеит Пицунда ақалақь ахада Чингиз Бигәаа, Гьаргь Блаб иҩызцәа, Аԥсны аспорт азы аҳәынҭқарратә хеилак аҟәша аиҳабы Жанна Занҭариа. Раԥхьатәи аиԥыларақәа рҟны ибзианы иқәгылеит Аԥсны ахаҭарнакцәа. Агәыӷра ыҟоуп урҭ афинал аҟны иҟалап ҳәа. Аицлабрақәа хыркәшахоит октиабр 4 рзы. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп ҩ-ԥсшьара мшык. Урҭ амшқәа рзы шәнапы злажәкуа аусқәа қәҿиарала имҩасааит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа шыҟац иаанхоит, актәи азбжазы ақәа леилоит, анаҩс амш еилгоит, аҳауа аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Амҽыша амш еилгоит аҳаирлашәақәа рыда. Аҳауа ԥхара уахынла 17, ҽынла 23 градус инаркны 26 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтә 90 процент ҟалоит. Аԥсшьара мшқәа раан аԥша аласра изадахоит, секундк ала аласра 5-8 метр рҟынӡа инаӡоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 11, ҽынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы уахынла 10 градуск, ҽынла 18 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Ақәа леиуеит. Лаҭа уахынла 10 градуск, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа аҳауа ԥхара уахынла 15, ҽынла 23 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 12, ҽынла 20 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 15, ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь уахынла 15, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра иахьаҵанакуа уахынла 16 градус рҟынӡа, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Пицунда уахынла 15, ҽынла 23 градус. Гәдоуҭа уахынла 16, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит аҳауатә лашәақәа рыда. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 17, ҽынла 25 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 16, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара шыҟац иаанхоит 25 градус рҟынӡа. Абри ауп иахьазы, аԥсшьара мшқәа ирыцзааит аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Ҳаибабоит ашәахьаҽны, абзиараз! Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.